Latjɔw Dream Eastern Jikäny community. It is heartbreaking, but nothing we can do. This is the end of the journey. A man born of the man born by woman is death. That has been already said. The man born by woman and the end of the man born by woman is death. Thil ram mi do̱raar, thil kɔn do̱raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy diaal di̱th kä kä li̱w kɛ. Nɛy diaal di̱th kä kä li̱w kɛ. Kɛ kui̱c mɔ, lot wä nɛ ci ram kɛl mi waŋ kɛl kä kɔn. Kä kɔn nɛy ti naath, kä kɔn gaat naath. Cɛ jiɛɛn nhiamdan tɛɛdi. Kɛ on my family behalf, as the Eastern Jikäny community. Cakɔ ruac ɛmɛ cakɔ lar kɛ kui̱ gatdet kɛ ɣöö ciɛ wut kɛl mi dee kɔn päl ci kɔn moc kɛ history. Tëëkɛ nɛy ti kɛn rɛy dhɔaaran ti ca lät ti gɔw ca kɛ lat kɛn. Mi lot ɣöö ci kɔn mi nɛmɛ ci kɔn dee jakä ɣöö i̱ dee rɛ pak maktab mɛ. Cɔal i̱ maktab Jikäny mɛ bɛ ruac mɛ bɛ lar kɛ gatdet kɛ ruɔ̱n jiɛc Bol Nyaŋ Rial. Ŋot ba wä jek nɛy ti nyin ŋuan ɣöö gatdet mëëdan ca lät kɛ ti tɔt ca kɛ lat. I̱ bɛ dhok kuecä background-dɛ. Kä gatdet bä kɔn jɛ kä nɛy mi te kɛɛl kä kuecä puɔ̱nydɛ ŋa̱c ni rɛy thuru kä. Lot ɣöö kɛ tin kɔn cɛ lat bal kɛ ram mi cakɔ nyuur kɛɛl kɛ cakɔ mi̱th kɛɛl kɔn jɛ. Kɛ kui̱c mɔ bi nɛy lar ɣöö nɛnɛ liak gatdet jiäkɛ. Kä duŋdɛ ɣöö thilɛ mi lɛl ŋu rɛy ŋɔaani diaal. Wec la ja diith kɛ na kä bikɛ lɛl wec ciɛ gua̱n ni kɔn te wal yaŋ dieth kä cikɛ wä. Liak gatdet kä Jinub kɛɛliw. Mi cɛ bia kɔn kɔn Nuäär kɔrɔ jiäk kɛ ɣöö gatdet. Mi cɛ bia kɔn kɔn Nuäär kɔrɔ jɛ nɛn. Tëëkɛ rɛw ti dee side. Two example kä gatdet ti cɛ lat. Mi tëëkɛ mi ci bɛc rɛy dhɔaaran kä Jinub la gatdet naŋ thi̱n kɛ nhiam. Jɛn nɔn da̱a̱n la mi la kɔn wä nhiam ko̱o̱r. Bɛ ko̱o̱r bɛ wä loc cieŋ ko̱o̱r i̱ li̱c dan ko̱o̱r liɛth nhiam. Gatdet jɛn ɛ wä jɛ lam ni joc mëëdan. Kɛnɛ gaat Nuäärä diaal tëë kɔn ni ca naŋ. Ko ci Jinub ni dhal. Ɛ kɛl mi wonderful. Mëë cɛ na bi nyɔk ga̱y kä jäpɛ. Ca gatdet ca bi nyɔk naŋ kä jäpɛ cɛ jäpɛ wä lɔŋ. Mi kayɛ jɛ kä dɔŋ. Dee kac ni jɛ mäth kä mi duŋ ti dee jɛ ŋa̱c jɛ ti cien tɔ̱tɔ̱ ti ci tuɔɔk. Ɛn jɛ nɔ. Mi ciɛ gatdet thilɛ wä mi cɔal i̱ Nuäär. Mi cɛ da̱a̱ gatdet yakä thilɛ wä mi cɔal i̱ Nuäär kɛ run ti thia̱k ti kɛ 2000 kɔn ti canɛ ben thi̱n. 2000 kɛ 21st century. Mi laar nɔmɔ kɛ jɛ ɛn ɣöö thilɛ wä mi cɔal i̱ Nuäär cäŋ i̱ pan i̱ cɛ tuɔɔk kä kɔn kä ɣöö nɛnɛ ca kɔn pärä kä ca kɔn yot ca kɔn nak piny. Gaat man ni kɔn kɛ mi ka̱n ca̱a̱t kɛ mi kuec kɛ luɔt. Ɛ wanɛ mɔ mëë ca gaat kɔn ca kɛ tuur a rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ ɣöö kɛn gaat kɔn tëë kɔn i̱ ci rɔ da̱a̱k Nuääri kɔn cikɛ rɔ da̱a̱k ŋuan kɛ puc bat. Yɛn gaat ciek ti ŋuan mi ken yɛn ko̱r mi ken yɛn ral kä mi ken yɛn ruac. Lot wä la ya juɔc yɛn i̱ ti tɔt. Ɛ jɛn i̱ dan ɛ juɔc kɔn kä ca juɔc ni kɔn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ruac ram ɔ kɛ ruac di ta̱a̱ te kɔn buɔ̱ŋ buɔ̱ŋ nɛnɛ mɛ. Ci gatdet ya cieŋ ben ka̱n. Lot ɣöö jɛn gatdet mi la tiɛm kɛ wut. Ɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔd cuŋ nhiam nath. Rɛy riɛkä mi ci wuni juɔɔk thi̱n. Ɛ cikɛ nhial kɛl loc mur. Lot ni ɣöö bi wut in cɔal i̱ wut bɛ rɔɔd yi̱k ciɛ cɛ riɛk kɛ ɣöö bɛ li̱w. Bɛ la̱t mɔ bɛ la̱t cɛ kɔn la̱t kä la̱t la̱t la la̱t kɛ ɛ gat mi raan mi ca dieth raan. Lot ɣöö ci gatdet la̱t kä kɔn. Mëë ca gat kɔn juɔc raar ca ŋä ti raar amäni gat mɛ ca ni kuɔran. Ci gatdet cɛ lat cɛ ben kan dee wec buɔɔr. Lot wä cɛ duɔɔp bɛ lɛp. Ɛn jɛ nɔ. Cɛ po̱cdan cɛ woc kɔn Nuääri. Kä cɛ buaran cɛ woc. Lot luŋ kä woc cɛ po̱c cɛ woc kä cɛ buar woc. Mëë pan duŋ mi kän gatdet ko̱r ben tɛɛr. Walɛ ni mi dee kɔn kuɛth kɛ cäŋ lɛn a gɔ̱a̱r bä ban digiri diaal ban kɛ no̱o̱ŋ kiɛ cäŋ ban na lɔ joc rial. Dee kɔn kuɛth kɛ nɛnɛ yɛn Nuääri cɛ ŋu bɛ lɛl mëë ca nɛ kun näk mëë dan kä Jubɛ cɛ ŋu bɛ lɛl. Kueth bä la kuɛth kɛ na. A jɛn kun Nuääri la ti ko̱r kɛ jɛ kun nɛnɛ mi ca dämuɔn näk bee lɛl ni cuɔl kɛ ba jɛ wä kuɛth rial. Ŋu mɛ a dämuɔn näk ci ŋu lɛl. Ma na lot ɔ ji̱n ci dual. Okay. Cɛ buaran cɛ woc kä cɛ puɔ̱nydan woc, puɔ̱ny jɛ di puɔ̱ny kɔn kä nɛnɛ kɔn ni cakɔ buɔ̱m wecdan ëë ca dieth ëë gua̱n ni kɔ cakɔ lɛ ni luth. So cɛ lar ɛ kac känɛ tuɔɔk kä ɣöö dee kɔn buɔ̱mdan luth. Cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ lep ɣöö cɛ Riɛk Macar jakä bëë ni Boor, cɛ ben ni Lɔɔkä, cɛ ben ni kä Nathɛr, ci Riɛk wä ni kä Pagak. Kɛ kui̱c mɔ ɛ Riɛk Macar raan ɛ kɔn ku la kuoth ɛ tɛm pa̱ny. Duŋ mi ciɛ gat dee thilɛ Riɛk mi dee kɔn a kuoth ciɛ ca cieth cuɔr already. Ciɛ ci cuɔr ɛ cam. Lot ɔ ti ciɛ tɔ̱ kɛn la kɔ kɛn kaath kɔn la kuɛn kɛ kä la ŋa̱ckɛ. Kɛ on behalf of gat dee diakɛ kɛ kui̱ gankɛ, kɛ kui̱ mänkɛ, kɛ kui̱ dhɔariɛn, kɛ kui̱ wecdiɛn. Lɔcdan kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw ni cɛ dee gɔaa duundɛ ɣöö thilɛ mi dee kɔn ɛ lɛl kɛ ɣöö wut kɛɛliw. Dieth kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n bi li̱w. Ciɛ kɛ kɔn wun mi ci raan li̱w yɛ mi li̱w gat dee thilɛ mi dee wiee dɔ̱ŋ dee män dee kɛ wiee. Kɛ ɣöö kɛ reason ɣöö bi yɛn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ wut ɛn gua̱n kuël la ŋu kɛ ɣöö kɔn mëëdan kɔn wuni. Mëë cakɛ ɣɔw kɛ kɔn nɛy ti ja̱l kɛ dɔ̱dɔ̱r ti la kakɛ ni ley ti la go̱o̱rkɛ ni kuän ba kuän kulɛ no̱o̱ŋ män. Bi män ɛ kulɛ ben thaal ɛ jɛn kulɛ ŋo̱o̱k kɛ män thät män mi cɛ walɛ mɛ kä kɔn ŋo̱o̱k kɔn kɛ ɣöö jäl kɔn kɛ ɣöö ca kɔn kam la̱t kɛ ɣöö bia gɔl, bia wec, bia protected. Bia gaat bia kɛ no̱o̱ŋ mi cam kɛn ɛ. And then ca kɔn cɔl i̱ gua̱n mi ci raan dieth bi gaat bi ba cɔl i̱ gua̱n, i̱ gua̱n ŋa. Ɛ gua̱n puɔ̱nydɛ jɛn kɔn nɛy ti guɔ̱rɛ i̱ dhɔaar ram mi daan tekɛ wec, ram mi tekɛ gɔl ɛ ciɛk. Kɛ ɣöö gɔl ɛ gɔl ciɛk. Ji̱n tuut dee män da̱ŋ wäl män ti jɛn da̱ŋ rɛw ji̱n wut kɛl mi ca kɔn diaal mi ca kɔn näk. Mi tëëkɛ wut kɛl mi duɔth, mi tëëkɛ dhɔl kɛl mi duɔth, dee män kuɔr kɛl dee kɛ lɔ dieth gaat kɛn diaal, dee wec mɛ dee lɔ tëk. Dee wec mɛ dee rɔɔdɛ jiɛc. Ɛn jɛn ko kɔn ja̱a̱l. Min kual a bɛl kɛ kɔn män tɛmɛ pa̱ny nɛnɛ. I̱ ji̱n i̱ cuɛ guɛc piny i̱ ci lɛ wä go̱o̱r kɛ män rɔ kɛn i̱ kɛ ci kuɛn kɛ män kɔ ti kɔ kɛn. La wut ca cak kɛ wä jɛn ɛ jäl. Ciek ca cak kɛ ram kɛl kärɔadɛ. Ka̱n i̱ cak kɛ nɛy diaal ɛ jɛn mi kɔr la näk ɛ jɛ. Mi ci ciek kac raar ɛ ci ciek dhɔm ciek mi ca kuɛn. Lot ɛ ji̱n puɔ̱nydu bi cɔw ciek bi näk. Mi cɛ te kin cɔw ciek bi näk ba ciek bi ba ruɔk i̱. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ci Kuoth ɛ cak ni nhial ɛ duŋ ram kɛl. Ɛ kuäär ram kɛl. Walɛ nɛmɛ. Kä gat dee diakä mi puɔ̱nydan woc kä yɛ buaran woc. Mi ci yieen jiɛɛn cɛ lät kɛ la̱t. Ɛŋu mi kɛn ɛ kulɛ lät kä kɔn? Gua̱a̱th jɛ cuɔp bä ci Karun bi cuɔp kɛ jɛn bä kɛli. Lot ɣöö jɛn gua̱a̱th dee li̱w kɛ wut. Ɛn ni ɣöö kɛn kɔn jɔɔ mi näk gat dee kɛn kɔn ɛ kulɛ ŋa̱c kɔn nɛy ti ɣɔ̱kiɛn ciɛ kɔn gaat ti rɔ raar. Diɛw jɛ thil ram mi tekɛ tɛr kɛ jɛ cäŋ ni mɛ yɛ ka̱a̱c raar kä kumɛ dan kɛn ka̱a̱c raar kɛn loc kä Salva Kiir. Ŋot jɛn kä ŋa̱t jɛn kä jɛn kui̱dan ŋot tëëkɛ pakin. Mi lät mi daan lät kɔn cie mëë ca mal ca go̱r ba mal ba lät. Ram kɛl mi ci cieŋ thɔn cɛ thɛkɛn ɔ ci rɔ mat kɛl kɛ gat ma ca ci mal mɔ ca lät kɛn kɔn tekɛ buar kɛn kɔn tekɛ puc. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Yɛ min cä lar yɛ ɣöö nɛn raan dap ku jɛ kööp ɛ li̱w thilɛ ram mi lɛl mëë dan kɛ nyany ɣɔn kɔn dhɔl tiani. Tëëkɛ di̱t mi la kɛt kɛ dee ni tëë kɔn tëë la gua̱nikun. Yɛn dhɔl ti dɔ̱ŋ dee ben ɛmɛ lɛ liŋ ti. La ya kɛt kɛ puɔl rot kɛn puɔl duŋ. Puɔl rot ɛ puɔl rot ɛ dan ɛ naŋ nyany ɣɔn raar kä Pocalɛ. Ɛ jɛ ram ɛ la kuäär ɛ mɛcɛ. And then puɔl duŋ ɛ dhol tɛtdä. And then kɛ puɔl awɛl mi dhol jäŋä. Kɛ puɔl nyiŋo̱o̱rɛ mi dhol bär kɛnɛ kɛn gat da̱ŋ ŋuan tëë la kua̱r ka nyany wan tëë nhiam. Mi cikɛ duɔl ba cɔl ɛ duɔl kä puɔl puɔl. Puɔl rot kɛn puɔl duŋ wut bumɛ la leny cumal la leny gat tɔr bum ni kɛ liwni. Ilɛ bɔm ja ga̱a̱c lɛ bɔm ja ga̱a̱c di bum ni kɛ liwni. Raan la bumi kä bi li̱w. Raan la lät ŋuan la ka lät kä bi li̱w. Ɛ jɛn kual a go̱r kɔ nɛnɛ mi ca ji̱ dieth ɛ ci cop gua̱a̱ wuni a ji̱ wut kiɛ ji̱n ciɛk. Bi lät kɔn ro̱ŋ kɛ gɔɔy bikɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gat dee tin wal duŋɛ cam jɛc. Duŋɛ wut, duŋɛ wut bɛ. Kɛ ɣöö kä kɔn la män kɔn cɔɔl i̱ ŋak ɛ wut bɛ. Wut bɛ ɛ wut mi dieth ni gaat. Kä ɣöö bɛ gaat bɛ kɛ dieth. Ciɛ wut keerä, ciɛ wut la cuŋ waŋ keerä, ciɛ wut mi la kɛc mi ci duŋ wec mi cɛ ben. Ciɛ wut mi la lɔcda waŋɛ kɛ ɣöö derɛ gaat man ti kɔc kɔc derɛ kɛ gaŋ. Ciɛ wut mi gaŋ naath tin kɔn mi derɛ ley mi di̱i̱t derɛ wä näk dɔɔr bɛ dɔŋ tin di̱t kɔn bɛ nɔŋ liac. Ti bi kɛn kɛ ben cam. Kɛ kui̱ kɛ wä bum ni jɛn. Bɛ ley mi di̱i̱t bɛ wä näk bɛ kap bɛ rɛy ti ŋuan bɛ kap bɛ kɛ no̱o̱ŋ wi̱c bɛ kɛ no̱o̱ŋ na. Kɛ wä jɛn diɛɛrɛ kɛ ŋu diɛɛrɛ kɛ nɛɛkɛ tin kɔn kɔc kɔc ti thil mi cam kɛnɛ. Wut bɛ ɛ wut mi pek kɛ ɣöö ca wee kɛ ɣöö jɛn dieth ni gaat kɛ ɣöö tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ ciekdɛ bɛ gatdɛ bɛ dieth. Bi gatdɛ yiëë kɛ wumdɛ ciek gaat nath. Thilɛ rool rɛy ciɛŋ tëëkɛ mi latkɛ. Cɛ duɔ̱ɔ̱r anɛɛnɛ kä cɛ wecda gaŋɛ. Pekɛ kɛ rɔɔdɛ pekɛ wa̱a̱ni yɛ dɛl. Kɛ kui̱c mɔ ɛ wut bɛ. Kiɛ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ba cɔl cam kuän. Cam kuän inɔ wut cam kuän baaŋ. Kɛ ɣöö ca lar ma yuak dɛ̈ɛ̈ŋ ɛnɛ nɛ tëëkɛ cam kuän nyuur cäŋ baaŋ ɛ yaal miɛc mi raŋga. Wëë jiɛn ɛ wëë wäkɛ ni ja̱a̱n tëëkɛ go̱o̱r mëëdan tëëkɛ ja̱a̱ŋ la yɔl ja̱a̱ŋ jiök. La kɛn ɛ jiɛn kɛ nuɔɔri kɔn i̱ kä i̱ thɛ nuëër wäkɛ kɔk kɛ mi. Kɛ kui̱ kɛ go̱o̱r kɛ nyierɛ kɛn. Cuɛ na wul bä kɛt ɣöö nɛnɛ tëëkɛ cam kuän nyuur cieŋ ba ŋɛ̈ yal amɛ mi raŋ a ko̱ cɛ tekɛ mi di ŋuan. Kä cɛ luɔ̱m ni ŋuan nyiee ti cɛ nyir ŋuan cɛ kɛ piny jek. Gat dee diak ciɛ wut bɛ. Ɛ jɛn ɛ cɛ lar i̱ kä kathɛt ɛ cɛ thök ko̱ kathɛt mɛ ɛ math ɛ ciɛ jɛn kathɛt ti ruac kɛ ɣä. Kathɛt i̱ dan ɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ cɛ tëëkɛ riet mi cɛ nyɛl rɛy kathɛt inɔ mɔ ɣöö nɛnɛ kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn da̱a̱ wuɔth. Kä kɔn diaal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn da̱a̱ general i̱. Tëëkɛ nɛy ti la general i̱ ti ci Kuoth kɛ cak ni laap ti la kua̱r köör. Tëëkɛ kua̱r i̱ cak ti la ŋi̱eec ti ba na ŋi̱eec. Tëëkɛ kua̱r i̱ cak la puɔ̱r bɛl ti ba bɛl puɔ̱r. Jɛn a kua̱r i̱ ka cak la ka̱a̱k ti raaŋ ti la raan li i̱ bäär i̱ cak dɔw kɛn bɛ kɔn nak ley mi buɔth kɔn näk. Inɔ ɛ wä kɛ wä cɛ kɛ cak inɔ gua̱th ni diaal. Tëëkɛ ram mi cak la wään. Kä ɣöö ji̱n bia kual ni ŋɔak rɛy nath ɛmɔ ba inɛ wään ɛmɔ. Tëëkɛ ram mi cak la dhoom. Mi luk ɣöö derɛ kuɛɛl la go̱r ni män nath mi ca ciek bä kuɛn cɔwdɛ bɛ go̱r ɣöö ji̱ jɛn bɛ wa̱a̱ ciekdɛ. I̱ bɛ wä dhɔm lot ɣöö ram mi la ria̱r ɛ baŋ thilɛ gɔl cɛ luee cɛ nueer. Tëëkɛ wäth kä tëëkɛ rääŋ, tëëkɛ wäth kä tëëkɛ ŋɛɛny ram mi ŋɛny ŋɛny. Kä ɛn ŋɛɛny kɛnɛ wäth tekɛ kɛ dääk gat dee ram kɛl mi wäth kä kɔn ri̱c thia̱k ɛmɛ. Nyuɔn ba̱ny ram kɛl mi wäth kä kɔn ri̱c thia̱k ɛmɛ ri̱c ɛ wal. Te kɔn kɛ wut mi la kɔn a liŋ tekɛ wut mi la cɔal i̱ Bill Liɛth Kuac. Bill Liɛth Kuac ɛ wäth ciɛ ŋɛɛny. Te kɔn kɛ wut la kɔn a cɔal mi la cɔal kɛ wut la cɔal ŋa̱t, wut la cɔal ŋa̱t, wut Gawä ɛmɛ. Ɛn jɛn ɛ wäth. Ciɛ ŋa̱t kä te kɔn ɛ ruɔt yaak kä lɔ ɛ wäth. Te kɔn ɛ wut yal mi yɔŋ bi niɛ kä ciɛ kuek ɛ wäth. Te kɔn kɛ wut mi la jɔl luɔt kuay. Kä kuay ko̱o̱r ɛ wäth nɛy ti tɔt ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kɛ wäth cä ta̱a̱dɛ kɛ wä nɛnɛ. Dee kɔn gaat dee gaat 20 kiɛ 60 dee kɛ dieth kɛ ruɔ̱n kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee gaat ti 60 dee kɛ dieth kɛ ruɔ̱n. Kä Bentiu kä Pangak Akobo. And then kɛ Eastern Nuer wec lat jɔɔk. Rɛydiɛn gaat da̱ŋ wäl tɔ̱ dee dieth wäth da̱ŋ rɛw thi̱n kiɛ wäth kɛl kärɔadɛ. Either dee dieth Bentiu kiɛ dee dieth rɛy lɔɔkä. Ciɛ kɔn diaal a wäth ɔ. Ma mi la kɔn kacɛ kacɛ. Kɛ kui̱c mɔ luɔt ɣöö rɛy gaat tɔ̱ dee rɛydiɛn tekɛ gaat clever, dee rɛydiɛn tekɛ clever kɛl kɛ ɣöö ɛn clever ilɛ yan liŋ ɛ tekɛ gaat ciɛ clever, I'm sorry, intelligent. Intelligent cal. Ɛ ɣöö bia intelligent cal lar ɔ kɔ. Gaat da̱ŋ rɛw kärɔ̱ ti la dieth kɛ ruɔ̱n rɛy runä. Either gat ɛmɔ bɛ tek Europe kiɛ bi gat ɛmɔ tek Africa. Lot ɣöö clever mi ca dieth kä Africa ci clever a jɔc kɛ kui̱ ɣöö ti kɛ ɣöö nɛn Africa. Gɔy diaal ti thi̱n kɛn diaal kony kɛ kɛɛl kɛ jiɛɛdiɛn. Ɣöö thil ram mi ŋäc mi naan in dee gɔaa. Gaat Europe mi ca gat dieth thi̱n la ja kɔɔt kɛ gat ɛmɔ tëë tuel gɔrä ti la clever tɔ la ka naŋ thi̱n. Kɛ ɣöö bi ɣöö ben la scientist. Kä clever puɔ̱nydɛ ciɛ wut mi wɛr wɛr. Ciɛ ram mi pɛl pɛl, ram mi nuk nuk. Mi guɛc kɛ jɛ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ dɔ̱a̱r. Kä jɛn ca ruac ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th mi ruac na thi̱n. Kä jɛn bä ciɛ interesting kɛ män. Ram ɔ mi ciɛ nɔmɔ ɛ clever. Lot ɔ ram mi la yuɔp kɛ rɛy do̱r, rɛy ro̱l mi ŋäc ji̱ kɛ ŋuak. Kä kɔn thilɛ jɛ mi ca jiäk ba nyiir jɛ. So in short gat dee diak ɛ ram kɛl mi wäth kä kɔn. Ko cɛ dup ti nyin ŋuan cɛ kɛ la̱t. Mëë dan la kɔn a diw kiɛ la kɔn a go̱o̱r kiɛ la kɔn a guic kä gat dee ciɛ mi gɔaa. Ɛ kac dee raar ko jɛ la duɔr ŋa̱l lo̱k bɛ kac raar. Ko thɔŋ bä cä ta̱a̱dɛ kɛ cä lar mɛ dan wä ka det cä ta̱a̱dɛ kɛ ciek mi la däk kä cɔwdɛ. Kä bɛ lɛ wä luny jɔk. Gat det jɛ la kac raar kä bɛ luny jɔk kä ni la kac jɛ raar ko lɔcdɛ la ja puɔ̱ɔ̱r la lɔcdɛ a lith lith cɛ ja duɔ̱ŋ ɛ ben rut ɛn dɔ̱mɔ mɛ ca lat ɛmɛ jiɛk ɔ ca lat ɛ ni mi jɛ nyieny raan kiɛ ni mi jɛ ko̱o̱t tɛth thi̱n. Ɔkɛ kui̱c mɔ ɛ luɔt wä gat det jakä. Ɛ ram kɛl mi banɛ gɔ̱a̱r bok duŋ mi kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r ti ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö raan cɛ duɔl la na nyin kɛ la ka documented ba kä gɔ̱r. Thilɛ liŋ liŋ bi kɔn gɔ̱a̱r buɔkni kɛ kɛn kɔn bi kɔn gɔ̱a̱r buɔkni tɔ. Lot ɣöö bi gɔ̱r yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bi background ran bi thiec. Ciɛ yɛn wani tɔ liŋ tɔ kä dɔ̱ŋ bi liŋ tɔ. Especially kä yɛn dholi Buli. Kiɛ especially kä yɛn dholi Jikäny. Kɛ history ciɛ gɔ̱r ji̱ dhɔaarun, gɔ̱r ram mi nanan mi go̱o̱r ɣöö bɛ background raan mɔ bɛ lat. La kɔn a cɔl i̱ Jundi Iraq, Jundi Iraq mëë dan ca naŋ kɛn nɛy tëë kɔn wi̱c nyiŋ nak kä Iraq. Jɛ ram kɛl mi ci lɛ wä kään kä kɛn nɛy tëë kɔn ca wä näk ko̱r i̱ dan i̱ tɛ̈r kɛ George Bush kɛnɛ Iraq kɛnɛ ŋak kɛ ko̱r mi kuɛy jɛ. Kɛ kui̱c mɔ cɛ wä thi̱n jɛ kɔn a cɔl i̱ Jundi Iraq. Ni naŋ ni wuɔth mëë cɛ dee ti tuk kä Khartoum. And then ca dee ni ca wä kuany ca jiɛk ram kɛl mi na wä lo̱k ca naŋ Jalap kiɛ ca naŋ Sudan ni ko̱r wä tɛ̈r. Ti luny jɔk. Okay. Generation la ra jiɛcɛ kä generation la liw bɛ lɛ ni duk bɛ lɛ ni thuk. Bi do̱r ɔ ben kä bi do̱r ɔ ben te do̱r ɔ kɛ wäth kɛ kä te do̱r ɔ kɛ waan kɛ te do̱r ɔ kɛ jiɛk thok ni kɛ kä te do̱r ɔ kɛ dɔaar kɛ inɔ. Bi do̱r ɔ ben kä bi do̱r ɔ lɛ ni thuk te mi do̱r ɔ mɛ te kɔn thinɛ mɛ te gat dee riak thinɛ. Ɛ jɛn kɛ dee riak ɛ cɛ lɛl i̱ wä. Min dee lar yɛ kɛ dee ŋuɔk ruacdan tɛɛdi. Ɛ lɔcdan ci jiɛth kä ɛ lɔcdan ci jiɛth kɛ ɣöö wäth puɔ̱nydɛ. Wäth kä nuɔ̱ɔ̱r kiɛ wäth ko̱o̱r. La nuɔ̱ɔ̱r jɛ wäth ko̱o̱r jɛn ciɛ very important. Ɛŋu lar kɛn nɔmɔ kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ wäth ko̱o̱r ciɛ very important, ciɛ ram mi lɛl ŋu. Wa wäth ko̱o̱r ciɛ ram mi lɛl ŋu. Okay, wäth ko̱o̱r ko̱o̱r ji̱n mi ji̱ wäth ko̱o̱r la li̱w nhiam ko̱o̱r. Gat dee riak ciɛ kɛ ɛn puɔ̱ny nan Bol Bol mɛ ca dee lar ɛ gat dee dɔ̱ŋ dee rɛ li̱w. Kɛ lia̱a̱ köli kiɛ kɛ lia̱a̱ jɔak ciɛ kɛ mɛ cɛ kulɛ li̱w ɔ. Ŋa̱c ni ɣöö jɛn dɔ̱ŋ bɛ li̱w i̱ ba näk nhiam ko̱o̱r ciɛ kɛ mëë ci tuɔɔk kä nyuɔn ba̱ny. Kɛ ɣöö wäth ko̱o̱r la li̱w nhiam ko̱o̱r. Mëë danɛ ci nɛy bɛ liŋ mëë ca anan mɛn ca thok BBC nyuɔn ba̱ny ca näk. Wa gat i̱ tha̱a̱ŋ nath lar nyuɔn ba̱ny dee näk cä wee complete. Mi cia liŋ nyuɔn ba̱ny ca näk ca näk kɛ ɣöö wäth ko̱o̱r la li̱w nhiam ko̱o̱r cä ŋäc ben bɛ la thok ca wee i̱ you mean it. Te di gat dee ci li̱w kɛ jɔk köli kä jɔk köli mi näkɛ duŋ mi canɛ ŋa̱c kɔn gat raar. A mi dee treatment dee thop ɣän dee dee lat lat dee danɛ can la ni duŋ ma ti bi ni. Ciɛ ɣän liɛŋ rɛy jɛn pan kanɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gat dee diaŋ ɛ tëëk juey. Ko̱ mi la cɔl i̱ heart failure mi la käp kɛ 1 minute. Tha̱a̱ŋ gua̱th ci kɔrɔ dee bɛl kä tha̱a̱ŋ gua̱th ca cie man dee bɛl kä tha̱a̱ŋ gua̱th ca puɔ̱nynɛ dee bɛl. Ɛ jɛn gua̱th ëë cɛ cak thi̱n cɛ kɔa̱a̱t cak kä ɣöö jɛn i̱ bi ɛ näk jɔɔk ɛmɔ. Ɛn ni ɣöö duundan te ɛ pa̱a̱r. Kɛ ɣöö ci wut pa̱nydan mi bumbum mi ci dup kɔn lɛp ɣööŋ. Cɛ lɛ ni li̱w. Whether gat dee riakä thilɛ wä mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri jɔak ɛmɛ mi ruac kɔn thi̱n. Dee kɔn i̱ ya̱a̱t thäri wuni kɔ̱kiɛn. Dee kɔn ruɔk thäri wuni kɔ̱kiɛn ala ya̱a̱t kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Te mi nɛ mi cɛ lɛ cɛ waŋdan cɛ lɛp ni kɛ 2013. Cä ŋäc cɛ cuɔ̱ŋ Boor ëë käp i̱ general kä näk kɛ. Kɛ ɣöö colɛ general kɔn tëë ca naak kä colɛ gaat kɔn tëë ca näk. Ci duɔ̱ɔ̱p ɣööŋ. Ci duɔ̱ɔ̱p Boor mi cɛ ɣööŋ. Cɛ ko̱r bä kap cɛ kap ni kä Jubɛ. Again, duŋ mi ciɛ gat dee ɛn dee ci Boor i̱ kual cɔl i̱ dee lɔɔkä. Dee gan di nɛy. Ëë cukul jiɛɛn ala wä wen ni thaarɛ. Duŋ mi jäl kɛ kuäär mi dɔ̱r. Kuäär mi kui̱ tactics. Ciɛ cikɛ pɛn kä kɛ minɛ. Kɛ Jubɛ puɔ̱ny ni gua̱a̱th ëë cikɛ cop thi̱n ca mi cual i̱ jɛ message ci kɛn ɛ bäl. Alo ci thia̱k ni kɛn kɛ kubri. Kubri Jubɛ. Kä Jubɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kɛl kärɔadɛ jɛn kubri indan. Kä jɛn gua̱a̱th ca mec diaal naŋ thi̱n. Dee gaa lɔɔk ëë lar a puc ciɛ mec ci kɛn ɛ tok kä kɔn ni bakɔ wä ni kä Jubɛ. Dee kɛ yi wä puc. Kä dee kɛ thuk ci gat dee kɛ jiök i̱ bia thuk. Kɔn dee ni ŋäc nɛy ko̱r la tɛ̈r ko̱r mɔ ciɛ ko̱r dee kɔn wä thi̱n. Dee ɣɔw thil mi cɔal raan bia riet rɔ. Banɛ lɛ jek kɛ käth in dɔ̱diɛn. A jɛn ɛ wä gat kɔn wä nuɔr rin thaarɛ a kɛ Jubɛ ɛ kui̱ gat dee. Duŋ mi kuäär mi dɔar mi pek kɛ ca wee kiɛ kuäär mi la lar kɛ duɔr aradiɛn bɛ wee ɣän yɛ jɛn. Ciɛ ca gat kɔn ciɛ ca kɛ thuk dee wec kä Jubɛ cikɛ dee luny jɔk ci kɔn Jubɛ dee luɔ̱ŋ ɛ kap. Go̱rɛ kɛ ti ji̱ kɛ thi̱n kɛ mäc ti ca tɛt piny kɛ dibapni wanɛ lɛ wä thi̱n la ŋa̱a̱ni. Ciɛ ni kɔn ni ti cia li̱w ɛ cäŋ canɛ bap mi kɔn ca moc kɛ mi la cɔl bullet proof. Ŋot dee kɔn dee kɛ kui̱c mɔ ciɛ maari. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ wec la jaarɔm ji̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci gatde cɛ kɔn rum wec cɛ buaran ni dan. I̱ dɔ̱ŋ dee kɔn bɛ luɔm ni dhori kɔn kiɛ ni dueli kɔn cɛ kɔn jakä ɣöö ci kɔn ɛ naak. Canɛ loc gua̱th gua̱ndɔɔŋni kɔn ni wal ci kɔn loc rɛy cop ni kɔn ci nuɔɔr ci ŋuɔ luɔth kɛ jɛ wal mëëdan mi ca car nuɔɔr dɔ̱ŋ. I̱ ci nuɔɔr mi math mi kɔaŋ. Ci nuɔɔr cɛ lɛ nuɔɔr ëëdan ci nuɔɔr te ci nuɔɔr nuɔɔr. Luɔt ɣöö ci nuɔɔr ku kɛc kiɛ tap nuɔɔr cɛ kɛc kiɛ tap kɛ tet ŋa kɛ tet gat tet yak kɛnɛ gat roth. Kɛnɛ ci pua̱a̱r. Täädi ci pua̱a̱r cɛ loc rɛc kä jɛn ta̱a̱dɛ kɛ kui̱c mɔ ɣɔw ri̱t ni rɔɔdɛ ciɛ kɛ ciɛ ciöt thurbiɛl mi la cual i̱ piny ri̱t ni rɔɔdɛ ciɛ ciöt thurbiɛl kä thiathɛ thilɛ gua̱a̱k kɛl thiathɛ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ciek mi ler. Mi go̱o̱ri yio̱w derɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wun jɛ naŋ jɔk ɔn walɛ nɛmɛ kɛ ɣöö jɛn bi yio̱w tɔ̱ yio̱w jɛn jɔk bɛ kɛ jɛ mi tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek kiɛ kui̱ri kɛ ciek kɛ yio̱w da̱a̱ŋ wal. Kä mi ciɛ yio̱w wal yio̱w jɛn jɔk lot yio̱w jɛn jɔk mi wi̱i̱ multiply kɛ wun jɛn da̱ŋ jɔk bikɛ 3000 or something like that. Kɛ kui̱c mɔ jɛn ta̱a̱ naan tekɛ thiathɛ. Walɛ nɛmɛ ji̱n mi ci rɔɔdu ri̱t ɛ ci ja̱l wi̱c kɛ pek. A wee cäŋ ran wee wi̱cdɛ wä thiam pa̱a̱m. Bɛ luny ni jɔk mëëdan ëë ci gat dee lat a kua lar cäŋ. A cäŋ ba lar yɛ kac mëë ci gat dee lat cäŋ ni ɛ tämɛ gat kɔn te kɛɛl kɛ gat kɔn ti. Ti te kɛɛl kɛ gat ciɛ nyɛ ruɔk gat kɔn ciɛ nyɛ tuɔc dɛɛl ti te kɛɛl kɛ gat ciɛ nyɛ ruɔk tɛth lɔcdiɛn kɛ mëë ca lat kɛ lat ci nuɔ̱ɔ̱ri yɛ lat kä kɔn. Kɛ kui̱ kɛ jɛn cɛ kɛ ŋak. Kamdun mɔ mi tëëkɛ päm mi ci päl thi̱n mi war. Yɛn ciek ku cia rɔ dee nɛn. Kä yɛn gaat ku ci rɔ dee nɛn. Derɛ ciɛ wec yɛ dan ɛ dakɛ. Mëë ci ciɛ lɔt cɛ lɔt ruɔth ala päm cɛ rɔ loc ala päm kadɛ kä. Ci lɔt ti kɛ wä ki kɛn rat piny kɛn gaat kɛn nyiɛɛkɛ. A jɛn dee ciɛ kɛn wä ca kä jiök cuarɛ lec. Lat gat dee diɛ wä jɛ cäŋ ni ɛ gat kɔn puc mɛ kualɛ lar tin te rɛc ɔ ci kɛn dee lar ca mi jiɛk ca lat gat dee ko cɛ ko̱r cɛ tɛɛr. Iko cɛ nuɔrɛ gaw. Jɛn ciɛ diɛl mi baat kɛ ni jɛ. Ko̱rɛ idhɔar mi ji̱n gat dilä mi baat kɛ ni ji̱ mi ji̱n diɛl mi baat. Lot ci duŋ ci ja kɛn very seriously. Take history mi cä kɔn kuɛn. History na lat yɛ kä bi cu pek kɛ lat dan ci tuɔɔk kä gat dee. History nɔmɔ ɛ wut mi ci kuɔr mi ci gat ɛ wut mɔ ɛ wut mi jaŋ kiɛ jaŋ mi ca pɛc ni wal. Kɛ ɣöö gaat pɛcä sometime ci kɛn action kɛn mi ci duŋ wec mi ci ben. Ɛn jɛn ɔ cä ta̱a̱dɛ kɛ gat lanä mi ɛ ji̱n gat lanä mi ca dieth ciek mi lan. Ciek mi dɔ̱a̱r mi ci gat dieth mäni jɛn luaŋ gat mi la ba dɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö pa̱nykiɛn kɛn män mi ci yɛn kɛ di̱l guec täätdi. Kɛn cal kɛ gaar rɛydiɛn rɛy lo̱cnikiɛn ɛ jɛn mi kua kɔn la jiök ɛ ji̱n cu mi cäŋ nyam mi gɔaa mi ciɛ nɛn ba jiök ji̱n cu nyam ɔ. Cu jɛ kuɛn kɛ nyam ɔ bɛ gaat bɛ kɛ ben cal cäŋ kɛn. Mi ci ciek mi dɔ̱a̱r mi ciɛ kuɛn bi gaat ku bi kɛn dɔ̱a̱r. Kɛ kɔn wuni cal kɔn pa̱ny gan physically. Bi gat bi cal rɛy puɔ̱nydu bi jek ɛ ji̱n banɛ tɔk dɔl gat ɛmɛ dieth ɣän kui̱ kɛ ci rɔɔdu nɛn thi̱n, which is very good. Okay, rɛy di wi̱ni mi rɛy man. Lot ɣä man puɔ̱nydɛ jɛn mi ciek mi cɔk cɔk mäni ɛ gat bä bɛ ba gat mi cɔk cɔk. Ɛ jɛn kulɛ ciek kɛ Israel mi kuan lar ɛ bä lat yɛ kɛ ɣöö täämɛ rɛydan ciɛ kɔn diaal la ɛ cieŋ ŋal kɛn la ɛ la lat ŋal kɛn rɛy cieŋ. Cieŋ tëëk ɛ duŋ dhɔaar mi ci ben ba lään, especially ciɛ duŋ köör kärɔadɛ. Ama duŋ kärɔadɛ thi̱n ciɛ duŋ ciɛ yɔl. Kɛ kui̱c ɣöö cieŋ tëëk ɛ duŋdan mi ben cieŋ ni duŋ gat dee diak rɔ mi ca kɔn thiec pan kä jɛ. Ɛ kän ɛ duth mun. I̱ go̱o̱r kɛ mi la cual i̱ ɣer jɛn luɔ̱k. Ɛ tämɛ kä yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal kiɛ kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ yɛn thuk duël nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ciɛ kɔn diaal dee yio̱w lony ti jɔk. Wɛɛ a i̱ ɣaa mecni wɛɛ ɣaa ben. Ɛ lar ɛ ɣaa i̱ ɣaa. Ciɛ kɔn diaal dee yio̱w lony tɔ. Kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan ɛ kɛn dee yio̱w lony ɛ yio̱w di wa luɔ̱k ni gat dee. Kɛ ɣöö ci example ti ŋuan cikɛ jɔɔc. Yɛn nyuɔ̱ŋ ni ɣɔ̱k kä liac ni ciem bo̱th ciɛ gua̱a̱ri. Kɛ kui̱ ɣöö gua̱a̱th ŋot tëëk ɛmɔ ɛ kui̱du lätdi latdu. Cieŋ kɛl bi kɛl mi lɔ jɔɔc ciɛ kɛ kɛp wut ɛmɛ la cɔal i̱ gat dee dee yak ɛnɔ mɛ. Thil ram mi la jiök kɛ ji̱n inɛnɛ ba ji̱ jakä bia i̱ ba kɛpdu ba liŋ ɛ tëë. Mi ken rɔɔdu kɔn yor. Kiɛ ken rɔɔdu kɔn ŋuɔ̱c ji̱ ji̱n ŋa. Thil ram mi di ben jiök ji̱n ba i̱ ŋuɔ̱c gat dee yak mi ken rɔɔdu lat kä rɔɔdɛ ken ɛ ken Kuoth ɛ cak lɔcdɛ. Walɛ ɛn dee bɛ ruac ɛn ji̱ ka̱ny ni kä kun ci nɛn. A lot ɔ kuecä gat dee diak kuecä puɔ̱nydɛ. Thilɛ mi dee naŋ thi̱n dee gat dee diak la mi cɛ li̱w ni ro̱l bul dee ŋa̱c cɛ li̱w i̱ ŋa. Kä te cɛ lat lät ɣä bul lät ɣä kɔn lät ɣä ji̱ Bentiu cäŋ lät ɣä Bentiu lät ɣä Nuɔ̱ɔ̱r cäŋ lät ɣä Nuɔ̱ɔ̱r kärɔ lät ɣä kɔn diaal kö ɛ wut mi ci Kuoth ɛ cak kɔn. Kö bɛ kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r nɛy ti Kuoth ɛ cak kɔn ba na lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ti kɛl. Ram kɛl thi̱n kä kɛ nɛy tɔ̱ lia̱a̱ gat dee. Kuël ɛ gɔaa ko ca wut mi ci dap ko lia̱a̱ la bɛc ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä la bɛc ni lia̱a̱ tuɔɔŋɔ. Gat mi tuɔɔŋ mi kɛn kɔn kuɛɛn mi cɛ li̱w. La lia̱a̱ dee la bɛc ko jɛn thilɛ wi̱cdɛ mi cɛ ba̱ny raar kä thilɛ gat mi ba lɔ nɛn. Irun gat dee cɛ li̱w cieŋä dan ɛ ya gat dee nä bo̱o̱r ja̱a̱ŋ. Ɛ ca gat dee wä luc ɛ ca mɛɛr raar. Rit la wut pa̱ny a lar cɛ wä lar. Dɔ̱ŋ ku yɛn remember mi ci yɛn remember bä yɛn remind ni jɛ again. Ci tha̱a̱ŋ nath ŋuan ɛ guic wä nɛnɛ gat dee mi ca gat dee näk dɔ̱ŋ bɛ ko̱r kap i̱ gat dee mi te ko̱r kɛ dɔ̱ŋ bi lɔcdɛ bi jiath. Then cɛ na jiök kä mi ca kulɛ näk. Ɛn wut la cɔal i̱ ɛ wut la cɔal i̱ gat dee diak ɛmɔ dee kulɛ näk ni ŋa. Kä gaat diaal ca thuk gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ca näk kɛn diaal. Mi dee kulɛ thil gat dee ca näk ni jɛ dee kulɛ näk ni gat ŋa. Riet mɔ jɛ riet ɛ jɛ riet wut min bo̱o̱th. Wut mi bo̱o̱th la riet ɛnɔ. Ko ci bia go̱o̱r ba nak ni gaat nɛn kɔ̱kiɛn. Kä ca gatdu i̱ ca dɛn näk kukɛ lɛ naŋni. Cɛ tha̱a̱ŋ nath täämɛ pa̱ny ti ŋa̱c ɛ gua̱thkiɛn kiɛ mäni ɛn ro̱l ta̱a̱ thi̱n cɔal ro̱l America. Cikɛ dap ni nyier. Kä kua̱r America lɛ yɛn ka liŋ ti. Gaatkiɛn diaal kɛ nyier. Kä yɔm mi ci ko̱r ben. La raan a lar i̱ na wä ko̱r. Kuɔk na ni kɛ ko̱r ni kɛ kɛɛt duɔ̱c na ko̱r kɛ kɛɛt. Ciɛ nyuɔn ba̱ny mi duɔ̱c na ko̱r ma lual gä wä. I̱ wiaa kä thilɛ gat mi te thi̱n cäŋ i̱ kuɔran i̱ tuam te pa̱ny. Gaat kɛ diaal ka̱a̱k jɛ cɛ jaŋ kɛ ja siu siu cɛ jaŋ kɛ ja siu in siu ni ti lap director. Gaat kɛ da̱r rɔ dhɔl thilɛ ram mi rɔ ko̱r. Känɛ kɛ naŋ gua̱a̱k ko̱r nyaada thi̱n thilɛ raan. Puɔ̱nydɛ jam thi̱n känɛ mi rɔ gua̱a̱k ko̱r ëë danɛ naŋ na ko̱r biɛ nam. Kä tämɛ la ŋo̱o̱k ni la wee bilɛ piny la wee dɔl kuany dul la bilɛ ni cul. I̱ na wee ko̱r i̱ wa gaat nɛ gaat i̱ cɛ tekɛ gaat thi̱n. The same thing kä kän nɛ kɔn tin kual i̱ cɔl i̱ kua̱r kɔn bä. Tha̱a̱ŋkiɛn thilɛ kɛ gaat ti wee ko̱r. Kä raan i̱ nɛnɛ wanɛ ko̱r kɛ cäŋ däär i̱ wanɛ ni ko̱r cuŋä. Lot wä gat dee cɛ dap. Mɛ din yɛn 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 ca lar pan ŋa̱c ni nyakuɔn. Ɛn wä nɛnɛ kuanɛ te dan mat kɛ kui̱ gat dee yɛn kuan nuɔrä ciɛ mari. Mi ci wut puɔ̱nydan mi ca li̱wɛ. Mi ci wut puɔ̱nydan mi ci yiëëdɛ ci jiɛɛn. Wut puɔ̱nydan mi ci mith ap kiɛ cɛ lɛ wä gua̱a̱th cɛ wä thi̱n. Kä gaat kɛ ka̱n thi̱n ciɛ kɛn gaat kɛ diaal banɛ luɔk tɔ dɔ̱ŋ tëëkɛ ciɛ kɛl. Mi te gaat diaal tɔ tekɛ te dee dee. Ya bia na thiec cua na thiec kɛ jiɛn da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö ci kɛn kɛ bi ŋun kɛ ɣöö jiɛn da̱ŋ rɛw kä kɔn gaat ti̱ti̱. Ti ci yio̱w ben ŋic ti cɛ ben la mäc kɛ lɛ kä kɔn. Ca kɛ ŋun. La cɛ rɛ mi ci thok ni gatdu. Ɣän ni kɔn. Ciɛ yɛn kua̱r nuɔɔrä kiɛ banɛ la thuk dueli. Kä ji̱n kuäär nuɔɔrä bi nɛy di na la̱t lär. Dee rial kɛl, rial kɛl, rial kɛl kärɔa, rial kɛl kärɔa thiec ni rial kɛl jɛn bi jiɛk ɔ. Rial kɛl ɛmɔ mi wi̱c ɛ wä thiec. Dɔ̱ŋ bi lɔw tekɛ rial da̱ŋ dhieec. Bi ji̱ kui̱ cieŋ ŋuɔ̱n bikɛ te rial da̱ŋ diɔ̱k. Bi ji̱ keny bikɛ te rial da̱ŋ wäl kɛ ŋuan ni kɛn kɛ majority. And then wanɛ kɔn duɔl kɛ yio̱w tɔ̱ ba kɛ jäk kä gaat gatdet ɛ muc ca̱ŋ kɛl ciɛ mi baap ni jɛ. Kɛ bi lɔcdiɛn kolo kac bi kɛn kolo kac gua̱ndiɛn ni ŋa̱th kɛ jɛ rɛy wec. Kɛ ti lat kɔn nɔŋ ci kɛn kɛ bi liŋ kɛ thilɛ kɛ ŋa̱t kɛ thilɛ kɛ technology tɛ kɔn. Nɔmɔ dee kɔn tuac ci yɛn ɛ kɔn la wi̱cdun kɛ nhial kɛl yɛn ti cuŋ kɛ kui̱ wun ɛnɛ mi tëëkɛ riɛkdan mi ci tuɔɔk. Den gat dee nɛ moc kɛ mi cam gaat kɛ cie mɛ ca nɛ lät kä gaat di kɔn kɔkiɛn. Kɛ kui̱c mɔ jɛ ruac dan dee pek thin kɛ wä nɛnɛ kuäär ko̱o̱r la gua̱a̱r di ŋal gualkɛ. Then kuäär in thop kuän. A jɛn kul tekɛ riet pa ilat kɛ jɔt ko kuäär in thop kuän dak ɛlɔ̱ŋ. Walɛ mi cɛ a piɛl kä yɛ ɣän go̱o̱r ɣöö bia luɔk kɛ yio̱w. Dee wä bol bol min luak kɛ jɛ kɛ yio̱w wee ŋu kä jɛ ni mɔ lät i̱ ciɛ naaw. Kui̱c kɛn riɛk naan in thiec yio̱w kɛ jɛ. Cien thi̱n kɛ yio̱w rɔ bap kɔ kɔaŋ. Kɛ ti dee wä lat kä dee wä lat kä duɔ̱ɔ̱r. Ca go̱r. Okay. Ɛ te di gat dee jak mi ci kɔn bi lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kä bi kɔn a rot kä bi kɔn a press nɛ nɛ tëë gat dee mi wee dan lɛp. Riɛk ëë dan ëë ci tuɔɔk kä Jubɛ ka tëë riɛk mi dee rɛ leny. Mɛ ku yɛn ɛ guic ram mi ci riɛk ëë dan. Ɛ cɛ cuɔ̱ŋ thok waath kɛ jɛ. Cɛ dee ciek mac ëë dan ëë la mac kɛ wut la cual i̱ cuɔt puɔ̱t. Kä thiäŋ, kä thiäŋ cɛn ta̱a̱. Ɛ ɣöö nɛnɛ, koc ɛ mac nɛnɛ, ci mi ŋɛɛny dee rɛn ɛ ta̱a̱ thi̱n i̱ cäŋ ciɛ wee ciɛ kɛ Ibram. Ɣän mi cɛ cuɔ̱ŋ thok waath ɔ ci mi ŋɛɛny dee rɛn ɛ cäŋ cuŋ, ɛ cäŋ ciɛ wee ciɛ kɛ Ibram. Ɛ mac mɔ ci gat dee ci kɔn dee mac gat dee riakä. Kɛ ɣöö gat dee riakä cɛ cuɔ̱ŋ thok waath. Ci mi ŋɛɛny dee rɛn kä Nuäär, ɛ cäŋ cärɛ kɛ Ibram. Lot ci gat dee cuɔ̱ŋ thok waath cieŋ ëëdan. Ci Riɛk Macar kɛnɛ ji̱ gɔaalɛ diaal, ci Taban Dɛɛŋ kɛnɛ ji̱ dhɔaarɛ diaal, ci Cuɔl Gäyier kɛnɛ lath ker kɛ diaal, cikɛ kään kɛ ciöt gat dee riakä. Kɛ ɣöö duŋ kɛn gat dee mac yɔt cieŋ ëëdan. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ŋuan, duŋ kɛn gat dee mac yɔt cieŋ ëëdan bo̱o̱r. Dee kɔn lath ala lak lak. Ja̱ŋ derɛ ben wä cuɔ̱ɔ̱r ni kä Nathir. Thilɛ mi derɛ gaŋ. Kɛ ɣöö ca gɔl cuɔl thi cul. Gɔl cuɔl thi cul, gɔl mi thilɛ ji̱ kɛ cul. Ci kɔn diaal ɛ nyamuri. Ci gat dee lar nɔ, cɛ bi lät. Mi ca waŋ dɔ̱ŋ wä teekɛ, cɛ bi lät. Okay. Te mi ci gat dee ku liw. Mi tëë mi wä rɔ nyɔk ŋa bi lat ɔ. Cɛ bi lar thil ram bi lat. Kɛ ɣöö jɛn kual la riet mɛ. Ɣöö wä ko̱o̱r la gua̱a̱th ŋa̱l gualkɛ. Walɛ mi ci wä ko̱o̱r kä ca ji̱ näk tëëk rɔɔd wi̱i̱ luɔ̱ɔ̱k ca näk. Ko̱o̱r ëëdan ëë naŋ nyany wä raar kä Pucɔlɛ. Cäŋ ëë ca puɔl rɔɔd mëë ca bi näk kä mi la cɔl i̱ bar ŋa mi la cɔl ŋa̱t. Thar Akobo. Ɛ jɛn mëë ca bi näk thi̱n. Ci ca gua̱a̱th ca bi go̱l ɛ ga̱a̱c tut. Kɔn mëëdan, wukit ëëdan. I̱ Gäräŋ kä Itäŋ. I̱ Ga̱a̱c Tut Nuɔ̱ɔ̱ri diaal cɛ kɛ ben, naŋ raar Nuɔ̱ɔ̱ri tëë luɔt kɛ rɔ kɛ jɛ, cɛ kɛ naŋ. Cɛ wä kɛ jɛ, cɛ kɛ naŋ, cɛ kɛ naŋ, cɛ kɛ naŋ. And then mëë ca Ga̱a̱c Tut mëë ca wä näk kɛ thiac jak. Ci wecdan pɛn ta̱a̱. Thilɛ kɔn raan mi guic kɔnɛ. Ci Cuɔl Dɛɛŋ Abdhal Cuɔl. Cuɛ lɔ rɔɔth ɛlɔ̱ŋ more than Ga̱a̱c Tut. Kɛ Ga̱a̱c Tut mëëdan la lar ɛ thil mi dee na näk rɔ. Ci Cuɔl Dɛɛŋ ben ɛ wäth mi di̱i̱t mi ci na moc riɛk. Mi lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän ëë tëëkɛ wäth mi cɛ lar ɛ ɣöö i̱ lo̱k kä mi la cɔl i̱ ca joc i̱ nhɔk mi cɔl i̱ ca thuk. Kɛ Cuɔl Dɛɛŋ wi̱cdɛ kɛn wi̱c kɛ dee riak ɛ kɛl pär kɛ tekɛ kä lany kɛl rɛy tiɛthdiɛn. Lo̱k kä mi cɔal i̱ ca joc i̱ nhɔk mi ca thuk. Cieŋ ëë cɛ ciek piny ciek kɛ ro̱o̱t i̱ ciek mɛ a gat wä näk ko̱o̱r mi cikɛ wä thi̱n. Cɛ na thiec te di ciek mɔ mɔ rol mɔ ŋu rol mɔ ca wä jɛn i̱ cɛ gatdɛ i̱ ca gatdɛ ca näk. Cɛ wä lar ɛ jɛ ciek mɔ nɛnɛ lia̱a̱ puɔ̱nydɛ. I̱ lia̱a̱ cɛ rɔɔd bi nyɔk kɛ mi dak kä Pangak. You know that? So ci Cuɔl Dɛɛŋ bɛ rɔɔth ɛlɔ̱ŋ. Cieŋ ëë ca Cuɔl Dɛɛŋ bɛ näk cu wecdan ɛn imäär. Cuɛ ciɛ thil ram mi bi ko̱r ëëdan ëë tɛ̈r kɛ lɛn ni nyɔk mi luɔ̱ŋ ɛ jɛ. Cu Kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ cu lɛ ben leny ni Cuɔl Dɛɛŋ. Kɛnɛ Jul Kiir cukɛ ben cua ben däk ni Marial ëë kula wec ëë lar kɛ man gi̱th Marial. Ëë ji̱n thil mi dee Marial mɔ däk bä yi deth mac diaal cieŋ ëë ca Marial mëë ca ben däk ɛ Kɔaŋ Cuɔl. Ɛ gɔɔdɛn Kɔaŋ Cuɔl kɛnɛ Jul Kiir ba Jul Kiir kulɛ ben näk thi̱n ɛ Marial. Ci man gi̱th ɛ wä, okay, jɛ ruac jɛ la lar kɛ Nuɔri jɛ ni kɛ ji̱ ko̱r ca bi däk ni Marial ɛ. Ma kɛ rɛŋ jɛ kɔn däk kɛ thil mi päl ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kiɛn kɛ däk ŋäth wec ɛmɔ dee däk ɛ ɣaal bi jɛl kɛ cuk ken ti thil buutni. Ti ci ta̱a̱ ji̱ ci kum. Ɛ jɛn ɔ lot ɔ jɛn buɔ̱m kɛ buɔ̱m la buun rɔɔdɛ jɛn kul kɛ ɣöö nɛn ɛ kuäär ko̱o̱r mi ca näk kiɛ very important. Kuäär kuan mi ca näk kɛ ɣöö kuäär kuan jɛn kuey kɛ diethdiɛn. Kul ŋuan ni gaat tin la gua̱a̱r kua̱r ko̱o̱r la ŋuan kɛ. Kuäär kuan kuey kɛ ɣöö kɔn ri̱wdan diaal kä human being ŋuan ni cam jiɛc kɔn. Ŋuan ni ram mi nhɔk rɔɔdɛ, ŋuan ni ram mi ɣöö bi rɛl kä rɔaadɛ. Kɔn duundu rial nu kɛn dan nu yɛ kam raar bi thop raan duŋ lɔ cam then ɛ duundu. Ɛ jɛn kulɛ kuɛɛr kɛ kuäär kɛ kua̱r kɔn la na muɔc kɛ mɛ. Ɛ kulɛ ŋuan ni kua̱r ko̱o̱r. So ɛ jɛn cieŋ ɛ pan ɛ ci wut la cɔl i̱ example diɛn. Kɛ bia kulɛ ŋa̱c ɣöö kuäär ko̱o̱r tëë thi̱n. Mëë ci lu ruac mëë cɛ ben kac raar. Ɛ kulɛ te kä Addis Ababa kä IO ɛ kulɛ report ni la thop canɛ nhɔk. Cä ram mi ci kumɛ dan cɛ tek raan gat mi gɔaa mi ci gɔ̱a̱r ŋa̱c, gat mi gɔaa mi moc kɔn kɛ thuk. So ci lɔcdan tɛth cieŋ ɛ ci lu ruac bɛ tëë warɛga mɛ gɔ̱r kɛn that time. Cua ti̱ti̱ ti cä lat cua kɛ puɔt rɛydɛ. Cuɛ ciɛ thɛɛr ram banɛ jɛ kä mi bet mi dee ruac jɛ dan ɛ la lu la lat ti dee rɛy luɔ̱ŋ. Cɛ gul jɛn ɛ gul a kac mɛ ci lul jiɛɛn. Canɛ ran diɛn mi liŋ kɔn mi lät kɔn gat jiath, gat jiath gat canɛ lɔ jek. Lot do̱ cɛ lɛ cie leny ni lu ruac jɛ ta̱a̱ ni wi̱c la pär mɔn rɔɔdɛ täämɛ gat dee diakä. Min ci yiëëdɛ jiɛɛn banɛ wut dɔ̱diɛn. Mi bi lɛ leny ni gat dee diakä banɛ jek. Ɛ cäŋ cɛ bi bɛ raar rɛy dhɔaar kä Bul. Bɛ bɛ raar rɛy dhɔaar rɔ̱diɛn kä dho̱r kɔn kɔn thuk bi lo̱o̱kiɛn. Ɛ jɛ ta̱a̱dɛ wi̱c la dor rɔɔdɛ kä message dä. Ɛ ma ciɛ message dä, ɛ message ji̱ käny diaal. Kɛ ci lat jɔɔr in ku la wut dee dan ɛ go̱o̱r ro̱l mɛ. Mɛ go̱o̱r kɔn, mɛ go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ji̱ di̱t mi canɛ lɛ ben jek mi ci ben ro̱l mi gɔaa tɛɛdɛ mi kua kum mi diaal lɛ ben go̱o̱r thi̱n. So ɛ message kä ji̱ käny diaal ɛ lat jɔɔr duun, Eastern Jikäny community mi tekɛ message kä maktab naan in kual a ram kɛl mi la thi̱n. Ɛ jɛn mɛ riet mɔ kɛ jɛ kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ tëë mëë danɛ riet kɛlɛ. Kɛ ɣöö kɛl jɛn kuɛɛt cɛ lar nɛnɛ lɔcdɛ la ja̱ ciëëw ni rɛy buɔlädɛ. Kä kuɛɛt puɔ̱ny ni camɛ ni ŋa̱t ɛ kɛl puɔ̱ny ni camɛ ni kuɛɛt. Kɛ ɣöö mi ci kɛl kulɛ riŋ wi̱i̱ bi kuɛɛt bɛ käny raar rɛy buɔlädɛ. Kɛ ɣöö i̱ tɛth lɔcdɛ kɛ lul kilɛ nɔmɔ. Kä go̱o̱r kɛl ni jɛ kɛ ɣöö bɛ cam. Ɣän lɔcdä la tɛthɛ kɛ wut mi lät ni lät da̱a̱ wec. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn tith kɛ ɣöö banɛ wecdan lät kä la̱t. Mɛ ruacɛ mɛ ciɛ ɣöö ɣän ram mi lo̱k nɛy ti kɔ̱kiɛn ni ɣöö jɛn kamɛ lɛɛr ɔ ka̱n wecdan ni mat ɔ kamɛ kän wi̱c tekɛ mal ɔ. Kamɛ kän kɔn ni a kɛn ɣän la̱nyɛ na kɛ ɣöö i̱ kɔn ji̱ kɛɛl. Kä kɛ kui̱c ɣöö mi jɛ ben thuɔ̱k duël maar. Dee thok duël maar dee gaŋ kiɛ mɛ gaŋ jɛ ɛ kiɛ mëë ca gaŋ ɛ nɛy kɔ̱kiɛn ni nyin ŋuan. Kɛ ɣöö thok duël muɔɔr. Duël muɔɔr mɔ wi̱i̱ wä lep ɣööŋ ɛ bi lep thi̱i̱k ɛ bi lep nyi̱i̱th. Ci nyi̱i̱th nɔmɔ ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ mi kä miɛn raar ɛn lɔŋɛ. Ciɛ wä tëëkɛ ti lo̱k kɔn kɛ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ɛ jɛn ɣöö mi ca tuɔɔk i̱ näk naarɔ. Kiɛ bi na tekɛ kɛ mi lo̱k kɛ kamnikiɛn a latkɛ cieŋ dan wä mal wä ben. Ba tëë kɔn bakɛ päl kä ciɛkɛ mal mɛ mi wee wa mal. Kä tëë kɔn bakɛ päl wec banɛ loc kä ciaŋ ɛ wen. Banɛ dhɔran nyɔk mi rol kɔn ɛ kɛɛl. And then banɛ lar ɣöö di ba lar ɛ duŋ thɔɔr kɔɔr ci rɔɔdɛ nyɔk. Ɛ waŋ na ti̱i̱c mi kän mec tuɔɔk kä nuäär. Ɛ duŋ thɔɔr kɔɔr ci rɔɔdɛ lɛni nyɔk. Ɛ lia̱a̱ gat dee yakä. Dee lar i̱ lia̱a̱ mi gɔaa kɛ ɣöö li̱wɛ ɛ ciɛ näk raan. Duŋ mi näk raan ɛ kuël li̱w ko̱o̱r ciɛ mi cä lar mi da̱a̱n ɛ ɣöö wäth ko̱o̱r la li̱w ɛ ko̱o̱r. Dee wä jɛ dee ŋuan ti ŋuan dee kɛ kɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ tëë wee dee lat mal mɛ dee rɛ dak dee nyɔk ni mi dak jɛ ko̱o̱r dee ko̱o̱r dee nyɔk dee rɛ gɛɛny. Tämɛ cɛ kulɛ li̱w ɛ kɔc kɛ lia̱a̱ mal ɛ peacefully. Ɛn ni gat dee yakä. Nhɔk wi̱c guuri gaat gat dee yakä. Nhɔakä yɛ cäŋ ca yɛ dee bä thia̱a̱t tiɛ min ca lar mi daan ŋäw nɛnɛ. Gat in la lɔcda cal man ko̱o̱k ɛmän dee ca ruɔ̱ɔ̱l ɛ gat dee. Ci rɛydiɛn dee thil dɔaar dämɛ dɔaar thi̱n ti ca ti gaatkɛn cal. Dɔ̱ŋ ci kɛn bia active ni ciɛ gua̱ndiɛn luɔt do̱ tha̱a̱ŋ gua̱n ɛ bɛri ɣaat kɛ ji̱n bi rɔɔdu cal. La cal gat kɛ rɛy gaat na wäl tɔ̱. Gat kɛl ɛmɔ jɛn dɔ̱ŋ bi wä cia bi wä cuɔk kɛ duɔɔk dumɔ. Ɛn gat ɛmɔ kɛɛliw ba cam kuän, ba nyuur cäŋ cam kuän lɔr ɛ ba. We don't know. Bi wäth dɔ̱diɛn lɛ di ben gua̱a̱th ɛ bi Kuoth ɛ nyuɔ̱th thi̱n ɛ kä kɔn kä Nuäär. Kä dɔ̱ŋ bɛ lɛ thiɛ ko̱r mi ba kɔn nyɔk ɛ näk piny thi̱n. Ba kɔn nyɔk ɛ mi gaŋ kɔn ɛ gat dee diaŋ. Kä tëë ko̱r mi wä tuɔɔk. Kɔn ɛn wä bi duɔl ɛ kä na la ba message kä Kuoth. Cä la bi wä ji̱n leny tha̱a̱ŋ nath la jäk ri jäk ji̱ wä nɔmɔ ba lat kɛ tëëdu. Ba i̱ kul nyir lɛy ɔ ken na tin thil luaŋ. Lunu gat dee lät ni Nuɔri kä history kɛ liw ɛ history Nuɔri. Ɛn raan mi duɔl lat lät yɛ kä Nuɔri mi Nuɔri lät mi jiääk ɛ history Nuɔri. Mɛn kɔn la lueek ɛ jɛ ji̱n ŋa̱th cu mi jiääk cuɛ lar kɛ wä kueth wec ŋuan kueth puɔ̱ny. Ciɛ ɣän mi ca kuɛth raan dee lɔcdä kɔc. Mi cɛ ɣä kuɛth kɛ kui̱ dhɔaara kɔn ji̱ gɔal bol kuɛth ji̱ gɔal bol diaal dee ko̱ tɛɛr kɛ jɛ. And then mi ca kuɛth ja̱ŋ kɛ ca kuɛth nyam nyam ɛ kuɛth ni Nuɔri ɛ cɛ kuɛth ni puɔ̱nydä dee ni nyi̱i̱. Ɛ ɣöö ca wecdun kuɛth cɛ rɛ ɣöö ca Kuoth mi cak ca kuɛth. Ɣän bi ruacdä bɛ pek ɛnɔnɔ. Ɛ ɣän dämandun ni Bol Bol rɛy Bol mi tekɛ luth kɛ nhök wut mi diɔ̱k ba̱ny wi̱c. Ɣän bia tekɛ mal. Bye.